warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Suwarni dari Jeruk Legi Wetan, Kecamatan Jeruk Legi, Kabupaten Cilacap. Saya mau nanya dan mau cerita, Pak. Ya. Jangan panjang-panjang Ibu ya. Iya. 2 pertanyaan. Yang satu soal suami saya tidur ngorok. Yang kedua soal hibah, Pak. Nah, yang nomor 1 dulu ini soal saya. Lah ini saya kan seneng ngaji radio, Pak. Ngaji radio tiap malam. Tapi suami saya senengnya nonton Liga Dangdut, Pak. Lah mungkin capek, Pak. Capek terus tidur di belakang saya yang lagi ngaji radio, Pak. Lah itu ngorok kerasnya bukan main, Pak. Lah kata orang katanya, oh itu ada syaratnya, Bu. Harus tiap Jumat Kliwon, Selasa Kliwon disembelih pakai centrong gitu. Lah kebetulan itu, Pak, pas ngorok itu saya langsung pergi ke dapur ngambil centrong, Pak. Ngambil centrong langsung saya sembelihkan ke suami saya. Ya, diem, Pak, langsung diem disembelih, Pak, langsung diem. Tapi cuman sebentar aja, Pak. Cuman sebentar aja langsung ngorok lagi. Lah saya itu yang saya tanyakan, saya pergi kabur tidur ke kamar lain biar nyaman tidurnya saya, Pak. Apakah itu saya berdosa, Pak? Kayak gitu itu kelakuan saya. Yang kedua, ini teman saya ada seorang ibu bapak lah, punya seorang putri 1. Sebelum bapaknya meninggal udah diibahkan harta warisannya kepada putrinya. Putrinya udah menikah, punya anak 2. Tapi Allah mempunyai kehendak lain, yaitu putrinya meninggal. Lah harta warisannya itu ditarik lagi sama ibunya. Lah cucunya itu dapat warisan apa enggak, Pak? Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Ibu tadi mengendaki biar tidak ngorok selamanya. Saya luruskan, saya betulkan, kalau menyembelih jangan pakai centong. Ini sembelihlah pakai bendu. Ya. Pakai bendu yang biasa untuk nyembelih sapi itu lah, Bu. Udah, nanti sembelih sekali dah, tidak selamanya tidak ngorok nanti. Ya, kamu butuh ngilangi ngorok dibeleh itu lah. Nah, itu ngomong-ngomong dia sembelih pakai. Lah wong ngorok itu Nabi aja tidur ya ngorok kok. Nabi itu tidur ngorok. Tapi aja nek ngorok terus sunnah Nabi. Ya, jadi hukum. Jadi itu pernah sudah ya mau sholat nunggu adzan sholat subuh tidur sampai mendengkur Nabi. Jadi nek tidur sampai ngorok berarti kan tidurnya tenan. Begitu mendengar adzan Bilal menyuarakan adzan langsung Nabi terbangun. Terbangun terus sholat tanpa wudhu gitu loh. Nah dari situ jadi ketetapan hukum bahwa tidur tidak membatalkan wudhu. Kenyataannya itu dijalani oleh Nabi sendiri ketika tidur sampai mendengkur. Setelah mendengar suara adzan Bilal, Nabi sholat tanpa wudhu. Ya. Jadi tidur mendengkur itu tidak jelek. Ya, bukan salah lah, tidak salah. Nabi sendiri tidurnya mendengkur. Ngorok juga itu menunjukkan tidurnya ada sungguh-sungguh. Nah, kalau sekiranya tidur tadi ganggu Ibu, tidurnya keberbekan sing ngorok ngrungokke ngaji lewat TV lah kok ngoroke banter banget ya. Nah, ya dianu aja. Biasanya kurang mapan begitu. Kalau tadinya misalnya itu apa
lehernya karena agak miring dijejeke gitu, nanti kan hilang sedilo. Atau suruh pakai bantal, mungkin tidak pakai bantal, dulu ngorok pakai bantal. Ya, jadi kalau ngorok itu bukan sesuatu hal yang aib, tapi suatu hal yang biasa bagi tidur yang ngorok itu. Kemudian harta sudah dihibahkan pada anaknya, namun anak tersebut meninggal dunia. Ya, nah kemudian kalau memang anak yang diberi hibah tadi meninggal dunia, dia punya anak. Justru anaknya itu punya hak waris. Punya hak waris. Jadi warisan dari ibu yang meninggal dunia tadi, anaknya yang berhak mewarisi. Ibunya pun juga dapat hak waris dari anak yang meninggal dunia tadi. Nah kalau itu hartanya diminta lagi oleh ibunya, ya, tapi hak waris anaknya tidak hilang. Karena memintanya itu karena anaknya sudah meninggal. Jadi harta sudah diberikan pada anaknya, itu milik anaknya. Sekarang anaknya meninggal dunia, milik ahli waris. Ahli waris termasuk ibunya masih punya hak waris, bapaknya punya hak waris, apalagi anaknya. Anak-anak yang ditinggal tadi dia dapat waris, suaminya dapat hak waris juga gitu lah. Ya, kalau dibagi ibunya semua ya tidak betul. Bagi kepada yang berhak mewarisi itu, ya anaknya, suaminya, bapaknya, ibunya kalau masih punya bapak ibu ya, itu punya hak waris. Kalau terus diminta ibunya terus anaknya tidak diberi, nggak betul itu. Itu malah yang punya hak waris itu anaknya juga punya hak.